Koborrangko poraiatenggipa Biji Sangma. Koborrangni katta bichongrang. Uttarakhand aro Himachal Pradesh-o karina chebananio dakrikna pilak dakchakaniko on·na Prime Minister Narendra Modi aganaha. A·songni dal·dalgipa dongbri songjinmarango salbrina Arunachal Rang Mahotsav Theatre Festival-ko Arunachal Pradesh ong·atgen. Manipur a·dokni dingtang dingtang biaprango silai guli gogrike a·sel ong·ani koborko parakata. Meghalaya High Court-ni ge·etani baksa matnangako matsoanio a·doko niamgri coke tarigiparango Meghalaya sorkari ja·ku ga·anga. Da·o chu·gimikgipa koborrang. Chi bananio neng·nikaniko dakrikna Uttarakhand aro Himachal Pradeshna pilak dakchakaniko on·angna Prime Minister Narendra Modi didiangaha. A·dok ge·gnini baksana a·songni gipin biaprango mikka jimbee ga·akgipa biaprangona pilak dakchakanirangko sokatna ua agandapangaha. Iani bidingo Modi a·gipi ministerrangko aro officialrangko grongaha. Neng·nikaniko chagronggipa manderangna naljokwataniko on·angna songtangni administration, National Disaster Response Force aro State Disaster Response Force teamrang kam ka·angenga ine Prime Minister Office-oni tweet-o seataha. Arunachal Pradesh Pilot Project Theatre-ko dakenganio Arunachal Rang Mahotsav Theatre Festival-ko salbrina re·baenggipa July 17, 18 tarikoni August 11 tarikona a·songni dal·dalgipa dongbri songjinmarango ong·atgen. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu aro Deputy Chief Minister Chowna Mein-ni ia uiataniko uamangni social media-ni gita parakataha. Arunachal Rang Mahotsavko dongbri songjinmao Delhi, Mumbai, Kolkata aro Guwahatio ong·atanggen ine Khandu tweet-o seataha. Manipur a·doko da·al dingtang dingtang biaprango silai guli gogrike a·sel ong·anirangko koborrangko matsoaha. Da·al pring Imphal West District-ni ning·o ga·akgipa Kadangban biapo silai guli gogrikanio saksa ramram mande siaha ine police uiataha. Ia Imphal Bazar dal·gipani sepangjolo donggipa Imphal West District-ni Uripok Achom Wihaisongoni ong·a. Ia a·sel ong·ani ja·man me·chikma jinma ramako champengaha aro Imphal Anti Bazar dokanrangko chipaha. Da·al Imphal West District-ni Semai, Phayeng aro Sinda biaprango guli gogrike a·sel ong·aha ine koborna parakataha. Meghalaya a·doko bijolini bilko namdapatna miksongani baksa energy-ko okkatatna a·dok sorkari aro NTPC Limited-ni gisep griko Memorandum of Understanding, MOU-o soi ka·aha. Chief Minister Conrad K Sangmani dongpanio Power Minister Abu Taher Mondal, NTPC Limited-ni Chairman aro Managing Director Gurdeep Singh aro CMD MECL-ni Sanjay Goel MOU-o soi ka·aha. A·dok gimikko bijolina rikachoani aro connectivity-ko tangdoatna bakrime joton ka·anio ia MOU-o soi ka·ani chinan chu·sokaniko mesokenga ine parakataha. Koborrangko da·o na·simang Akashvani Shillong Garo program-oniko knasona gita man·enga. Prime Minister Narendra Modi ia bilsio gamchatgipa Lokmanya Tilak Award-ko on·anggen. Iani bidingo parakataniko Tilak Smarak Trust, Dr. Deepak Tilak aro Rohit Tilakni President-chi Puneo da·al press conference-o parakataniko dakangaha. Award-ko Trust Dr. Deepak Tilakni President-ni jakchi August 1 tariko, jean Lokmanya Tilakni siani salgipa, uno on·anggen ine parakataha. Meghalaya High Court-ni ge·etanio nama ja·kuko ga·na aro a·doko niamgri coke tariani bidingo notice-ko on·anganio Meghalaya High Court bilake ja·kuko ga·angaha. Niamgri coke tarie chalaina man·taijana gita chipataniko niamgri coke tariani kosako ja·ku ga·manha. Niamgri kuligipa kok tarigiparangko bon·atna kam ka·angkuanio 2023 April jaona dakangaha. 2023 bilsini July 8 tarikoni chimnirangko aro gipin niamgri biko rikgipa nokrangko rugale galna ge·etaniko on·angaha. 2023 July 10 tariko ge·gittam chimniko rue galaha aro July 20 tarikon kamko matchotatna nisan donaha ine koborna parakataha. Ia niamgri chalenggiparango jak dongpagipa baksana gipin manderangko nangtap jemangan apsan kam ka·rima dingtang dingtang manderangko ma·siaha aro uamangko rim·aha ine koborna parakataha. Open Market Sales Scheme, OMSS-ni ning·o e-auction-ni gita merongrangko palna Consumer Affairs, Food and Public Distribution Ministry aganaha. Salkarirangni a·sel merongrangko sualanio amadipet komiao manderangni nangnikenggipa mi ginderangko on·angna bang·bate merongrangko on·gen ine New Delhi-o kobor ra·timgiparangna Food Secretary Sanjeev Chopra aganaha. Khindsi Hydroelectric Power Project-ni ning·o ga·akgipa a·a nokgiparang ia project-ko a·bachengatna ru·utatanina agan talate on·aniko nangnike bi·angaha. A·dok sorkari project-ko tangchatpilna nanga, jeon a·dokni manderangna bang·a namgni aro cholrangko ong·katgen, aro ian ge·sa gamchatgipa project ong·a ine Land Owners Association Rosem Marthongni President a·dok sorkariko mol·molataha. India a·songko bilakgipa wi ma·sianiona dingtangatna institution dilgiparang Central Institution of Higher Learning dal·begipa kamko ka·enga ine President Droupadi Murmu aganaha. Da·al attamo Rashtrapati Bhavan-o visitors tom·anio ua aganaha. Da·ororo tangdogipa artificer-rangni bidingo agangrikenga, unigimin technology institute-rang indakgipa a·barango a·bachengani ja·kuko ga·na nanga ine President Murmu aganangaha. 2019 bilsio ma·mong sorkarini gita iani bidingo sandianiko dakaha ine President gisiko nangbate mesoke aganaha. Bilsi gnini datao pangchake parak ong·aha, jeon sak 2500 chatro chatrirang IITs poraimiting bilsi jatchion uamang poraianiko wataha ine President aganaha. Uamangoni adha chatro chatrirang reserve class-oni re·baa, uamangni poraiani adha bilsionin wate re·bagiparangna neng·nikaniko sandie namate on·a cholko dakchongmotna nangenga ine President Murmu aganaha. Shillong songjinmani wilwilao dongenggipa biaprango pilak dokanrang, cha·ani palgiparang, restaurant-rang ba enterprise dokanrang July 12 tarikoni wal 10 bajionasan kuliangna East Khasi Hills a·jani administration champengani ge·etaniko on·aha. Songjinmani a·palo aro ning·o donggipa dingtang dingtang biaprango golmal a·sel ong·aniko nipilanio ia chanchianiko dakaha aro ian dingtangmancha walni somoio ong·anina ian niam ritiona dilanga ine Deputy Commissioner RM Kurbah Sombar salo ge·etaniko on·aha. Indakgipa a·selrang manderangni janggi tanganio neng·nikaniko aro salantio kam ka·e cha·giparangna dal·bea neng·nikaniko ra·banaba donga ine ua agandapangaha. Koborrangko poraiatani somoiba ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantinan walnam.